Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Omdat Romke mei syn poatsje tusken de doar komt, moatte we nei de bistedokter. Mar dêr giet it fet need. Sjoch mar. Mm, ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Nei de bistedokter. Klinkt it yn de strjitte. Wat hear ik no, Tomke? Wat in gek lûd! Oh, moatst ris sjen. In grutte frachtwein yn de strjitte. Wat moat dy hjir? It is de frachtwein fan in meubelsaak. Ah, wat soe deryn sitte? Ja, nije stuollen of tafels of in bank, ik wit it net. Je moat mar ris sjen wat derút komt. Bringe se dat by ús, Cornelia? Nee, ik haw neat besteld. Sjoch, hy bliuwt in eintsje fierderop stean. Sille we derhinne, Romke? Ja, leuk! Tomke draaft gau nei bûten. Hy lit de doar foar Romke iepen stean, mar bûten waait de hurde wyn. En de wyn dy blaast tsjin de doar oan. Oei, oei. De doar giet al wat ticht, mar Romke moat der noch lâns. As de doar mei in klap tichtfalt, sit Romke syn poatsje dertusken. Hy kin net mear op syn achterste poatsje stean. Romke falt op 'e grûn. Romke, kom no, wêr bliuwst? Mar dan sjocht er Romke op 'e grûn lizzen. Wat dochst no? We soene toch by de frachtwein sjen? Ik kin net mear rinne. Myn poatsje docht sa sear. Oh, oh, der komt bloed út. Cornelia! Cornelia, kom gau! Romke hat bloed! Cornelia heart Tomke roppen. Se komt daalk nei bûten ta. Oh, earme Romke. Hast dyn poatsje tusken de doar hân? Kinst der noch wol op stean? Cornelia tilt Romke foarsichtich op. Oh, dit liket net sa bêst. Ik sil de bistedokter belje. Cornelia leit Romke wer op 'e grûn del en se giet yn 'e hûs. Al gau komt se mei de jas oan werom. We moatte dalik komme, sei de bistedokter. Mar hoe moat Romke dêr dan hinne? Hy kin ommers net rinne. Ik sil him drage. Nimsto myn tas mei, Tomke? Ja. By de bistedokter moat se earst yn de wachtkeamer wachtsje. Efkes geduld, Romke en Tomke. De bistedokter hellet ús sa wol op. Cornelia set Romke op de flier del. Oh, wat sjocht er tryst. Der komt noch ien binnen. In frou, se draacht in kuorke. Der leit in poes yn te sliepen. Goeie. Goeie. Hoi. Miskien moat dyn poatsje wol yn it gips, Romke. Dat haw ik ek alris hân. Ja, en dan moat ik yn in rolstoel, hè, Tomke. En dan moatsto my triuwe. Hm? Of ik moat nei it sikehûs op in bêd sliepe en dan krij ik kadootsjes. No, dat wit ik net. En, en fan dy rolstoel wit ik ek net. Ja, hè, Cornelia? En as ik net mear rinne kin, dan moat ik. Mar fierder komt er net. Want de doar giet iepen en der komt in man mei in hiele grutte hûn yn. Stil, Wodan! Stil! Wodan af! Vooruit! Lich! Lich! Vooruit, Wodan! Mar Wodan wurdt net stil. Hy stiet lûd yn de wachtkeamer te blaffen en de poes yn it kuorke skrikt derfan. Se wurdt bang en se springt út it kuorke. Se draaft nei Romke en bromt en blaast. Hé, stomme kat, gean wei! Romke wurdt lilk op de poes. Hy wol har fuortjeie. Hy giet oerein en rint nei har ta. Hé, fuort kat! Hoepelje op! Hé! De kat jout Romke in klau oer de noas en dan draaft se fuort. Stomme kat! Ik sil dy pakke! draaft achter de poes oan, ûnder de banken troch, om de fuotten fan de minsken hinne. Romke! Romke, dyn poat! Mar Romke heart it net. Wodan blaft, Romke blaft, poes jankt, it is ien stik leven. Toch giet de doar iepen. De bistedokter. Wat is dit hjir? Cornelia, Tomke, de frou fan de poes en de baas fan Wodan begjinne allegear tagelyk te praten. Dy man dy komt hjir yn mei dy hûn. Ik ferstean der neat fan. Wa is oan 'e beurt? Eh, wy. Se gean mei de bistedokter nei in keammerke. No, fertel ris, wat is der mei Romke? Oh, hy hat de poat tusken de doar hân en hy koe net mear rinne. Mar ik tink dat it alwer oer is. De bistedokter besjocht de poat. Allinne in sear plakje. Mear net. Ik sil der in pleister op plakke. Mei ik ek wol in pleister, dokter? Hoe dat sa? Hasto ek in sear plak? Nee, mar dan kin ik dy op dy snút fan dy grutte hûn plakke. Dan meist wol in hiele grutte pleister hawwe. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Roosje. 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 Dat is ietsje harder. Roosje. Dat heb ik tegen haar gezegd. Roosje. Eén, twee, drie. Bas en Wietske hawwe rûzje. Rûzje om in fytske. Bas wol der op ride, mar it fytske is fan Wietske. Ja. Ja! Marieke is hjoed hiel silich. Se gûlt in bytsje, want har fûgeltsje is deagien. Dan betinkt Pier wat om har te helpen. Oh! Ah, Romke. Pier en Marieke sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt Karin is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Begraffenis. Hoi Marieke. Oh, wat is der mei dy? Moatst gûle. Piet Piet is dea. Piet, dyn kanaarje? Hoe kin dat no? Wit ik net. Hy, hy lei samar dea yn 'e koai fan 'e middei. Mei de poatsjes omheech. Wie er siik? Nee, dat, dat tocht ik net. Juster siet er noch gewoan te sjongen en hy iet en hy dronk goed. En, en no is er ynienen dea. Goh. Wat jammer no. Rottich foar dy. Ja. En wat no? Us mem woe him yn jiskefet goaie. Mar, mar dat wol ik net. Wat wolst dan? Oh, ik, ik wol him begrave. Wolsto my helpe? Ja, fansels. No dalik? Ja, ik ha in moai plakje útsocht. Goed, ik kom deroan. Eefkes letter grave de bern by Marieke achter yn de tún in gat ûnder in moaie roazestrúk. Sa, klear. No kin de begraffenis begjinne. Begraffenis? Ja, we kinne him der net samar yn goaie. Dat fyn ik net moai. Hy moat eins ek yn in kistke. Hasto net in kistke? Nee. Of wacht ris. By, by ús mem yn de galery stiet wol in kistke. Soene wy dat ha meie? Ja, dat wit ik net. Us mem is net thús. Mar ik tink it wol. Ik, ik soe net witte wat se mei dat kistke moat. Der sil wol wat yn sitten ha of sa. Kom mar mei. Kinne we him der daalk yn lizze? Hast ek in pen en papier foar my? Wat wolst dan? In gedicht meitsje. By in begraffenis heart in gedicht, fyn ik. Wylst Marieke it kistke út de galery hellet, sit Pier al te dichtsjen. Tsje. Tsje. Oh ja, dat is krekt goed. Wat in moai kistke. En wat sit deryn? Boomwol neamt ús mem dat. Dat brûkt se om bylden mei yn te pakken. Krekt strie? Ja, mar, mar dan wat steviger. Ik, ik ha it der mar yn sitte litten. Dan leit er lekker sacht. Wêr is er? Wa? Piet. Dy leit noch yn de koai. Ik sil him pakke. Oh, it sjocht der noch moai út. Is er al stiif? Hy, hy fielt hiel sacht en hiel licht. No, leave skat. Kinst hjir moai lizze. Sa. Mar lekker sliepe. Sil ik de kist drage? En datsto dan achter my oan rinst? Earst in kear om it hûs hinne en dan nei it grêf, ja? Goed. Yn in lytse optocht fan twa persoanen bringe se Piet nei syn lêste rêstplak. As se it kistke by it gat delset ha, hellet Pier it gedicht út de bûse. In gedicht. Foar Piet, die hier ligt. Ferstiet er wol Nederlânsk? Hy is dea. Oh ja. Lieve Piet, wij hebben veel verdriet. Omdat je bent doodgegaan. Maar wat doen we eraan? Je woonde in een kooi. Dat was niet zo mooi. Maar je had een goed leventje. Ook al duurde het maar eventje. Je kunt nu niet meer zingen of andere dingen. Jouw liedje is nu uit en laat anderen nu maar fluiten. Lieve Piet, wij vergeten je niet. Oh, moai, hé. En, en wat dogge we no? Begrave. Sân deroer. Dat, dat wol ik net sjen. Dat do dat mar. Goed, meitsje do dan mar in krús foar op it grêf. As Pier it gat tichtmakke hat, leit er der noch wat stiennen op as fersiering. Hy is noch mar krekt klear of dêr komt Marieke al oan mei in moai houten krús. Wat hast dêrop skreaun? Hier ligt Piet zoals je ziet. Mar dat kloppet net. Hoesa net? No, zoals je ziet. Mar do sjochst him ommers net. Oh nee. Mar dan, dan feroarje ik it wol. Wachtsje mar. Sa, no, no kloppet it wol. Hier ligt Piet, zoals je niet ziet. Oh, Oké, dat is better. Hé, ús mem is ek wer thús. Sjoch mar, se is yn de galery mei in klant. Oh, se komt nei bûten. Ha, Marieke, dêr bist. Ik hie al om dy socht. Oh, sis, hasto dat kistke ek sjoen dat yn de galery stie mei dy boomwol deryn? Ik, ik soe dat byldsje fan menear De Jong deryn dwaan en no kin ik ynienen dat kistke net mear fine. Mar hasto, hasto it ek sjoen? Ja. Oh, no, hè, gelokkich. Ik, ik wie al bang dat ik it kwyt wie. Wy, wy ha it brûkt. Brûkt? Mar famke, wêrfoar? Foar de begraffenis. Foar de begraffenis? Mar. Ja, foar in begraffenis fan Piet. It spyt my. Oh, leave, och, hè, och. Hè, famke toch. Hè, no, dat is my ek wat. Hè. Ja, mar hoe moat dat no mei dat byldsje fan menear De Jong? Wat is it foar byldsje? Ja, ach, ach, it is in byldsje fan in fisk. No ja, oars moat dêr mar in âld krante omhinne. Sa docht de fiskboer it ek. Sorry. Ah, komme jim dalik noch efkes yn 'e hûs? Dan krije jim noch in kopke tee mei in stikje cake. Want ja, dat heart sa nei in begraffenis. Oh? Ja. No hoi! Ja. De rûnte. De rûnte. Dat kan ik niet zeggen. De rûnte. Wy meitsje in rûnte, in rûnte fan bern. Wy springe en dûnsje, moatst ús hjirre sjen. Ja. Moatst ús hjirre sjen, moatst ús hjirre sjen. Wy meitsje in rûnte, wy meitsje in rûnte. Moatst ús hjirre sjen. Moatst ús hjirre sjen, wy meitsje in rûnte fan bern. Wy springe, wy dûnsje in rûnte fan bern. Wy meitsje in rûnte, moatst ús hjirre sjen. Moatst ús hjirre sjen, moatst ús hjirre sjen. Wy meitsje in rûnte, wy meitsje in rûnte. Moatst ús hjirre sjen, moatst ús hjirre sjen. Wy meitsje in rûnte fan bern. Oh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.